Бүгүн республикатааҕы пресса киинигэр Арктика бүтэһик аарыма кыылын көрдөөһүҥҥэ диэн аан дойдутааҕы палеонтологическай экспедиция кыттыылаахтарын кытта пресс-конференция буолан ааста. Санатан эттэххэ, экспедиция от ыйын 21 күнүттэн атырдьах ыйын 16 күнүгэр диэри Орто Халыма уонна Үөһээ Халыма оройуоннарыгар ыытылынна. Экспедицияны Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Хотугу сир прикладной экологиятын научнай чинчийэр института Нуучча географическай уопсастыбатын уонна Евраз компания көмөлөрүнэн иилээн-саҕалаан ыытта. Манна барыта 11 киһи сырытта. Ол курдук ХИФУ специалистара, Америка Мичиган университетын учуонайдара, Санкт-Петербургдааҕы зоологическай институт, Молдова учуонайдара уонна Евраз компания бэрэстэбиитэллэрэ. Экспедиция кыттыылаахтара мотордаах оҥочонон 2800 километры сырыттылар, сэлии уҥуохтара булуллубут биэс сири чинчийдилэр, араас кэрэхсэбиллээх булумньулары оҥордулар. 1900 сыллаахха Березовка үрэххэ эбээн булчута Семен Тарабукин булбут Березовскай мааманын миэстэтигэр тиийэммит, онно 1901 сыллаахха Санкт-Петербург куораттан кэлэн Россия Академиятын наукаларын академиятын учуонайдара Отто Герц баһылыктаах группа кэлэн үлэлээбит сиригэр биһиги мемориальный доска ыйаатыбыт. Биллэрин, историятын биллэрин курдук ол мааман чуучулата билигин Санкт-Петербурга тиэрдиллэн Зоологическай институт музейыгар бастыҥ бастакы уонна главный экспонат быһыытынан турар онно.